Hnov hlawv rab qeej. Rab no yog rab uas tau tav nyuj na. Tab tom kuv muab rhuav na, rau qhov yus tsis zoo dam dam cas ib ce hlais tes. Vam Thaiv tab tom muab rab qeej hlawv rau hauv no. Muab nej rab qeej hlawv tam no. Kuv nruam neeb ne, cov nruam neeb thauj ib qho rau tus hlawv. Rab qeej. Rau no thiab muab tswb neeb hlawv. Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los teb ib zaj lus uas kuv tug tau daim clip video uas kuv tau pom nyob rau hauv Facebook uas muaj ib yig Hmoob Meskas los yog tias ib co kwv tij Hmoob Meskas ntawd lawv los muab peb cov Hmoob cov qeej los yog tias cov twj neeb tej ub no hlawv, vim tias lawv tias lawv ntseeg Yexus lawm ces lawv yuav muab hlawv pov tseg. Es lawv los hais tsis zoo rau peb cov uas qeej los yog tias cov twj neeb los yog tias tej cuab yeej cuab tam ntawm no. Yog tias lawv los ua li no mas nws yeej txhaum rau peb Hmoob loj lawm na, yog lawv los tham lais los yog tias lawv los rhuav tshem peb Hmoob txoj kev cai li no mas tsis ncaj ncees rau peb Hmoob lawm. Kuv yog ib tug tub hluas kuv pom tau hais tias tsis ncaj ncees rau peb Hmoob lawm na, lawv los ua li no na. Kuv xav hais rau peb cov Hmoob Meskas hais tias nej twb muaj cov koom haum coj los saib xyuas peb cov Hmoob tej kev cai dab qhuas. Nej yuav tsum tau los hais los yog tias los daws tej teeb meem no na. Nej yuav tsum coj cov Hmoob no mus hais kom lawv los thov txim rau peb Hmoob thoob ntiaj teb sawv daws los yog tias lawv tsis los hais thov txim los yog tias lawv tsis los lees lawv txoj kev txhaum. Kuv xav kom thov kom peb Hmoob cov koom haum coj lawv mus dam nees qhab dis nyob rau Amelikas. Vim tias nej lub teb chaws ko yeej yog ib lub teb chaws vam meej los yog tias muaj xib xes li phaj, tiam sis nej yeej muaj cov kos mais coj los protect los yog tias coj los tiv thaiv cov kev cai dab qhuas no vim hais tias tej no yog peb Hmoob tej keeb kwm los yog tias yog peb Hmoob tej kev cai dab qhuas. Yog hais tias lawv ua li no ces yeej txhaum nyob rau kos mais lawm thiab na. Yog tias nej nyob rau teb chaws no yog nej ua li ko lawm ces kuv hais rau nej tias nej yeej raug qhab dis los yog tias nej yeej txhaum, lawv yeej coj nej mus nkag qhab dis lawm na. Kuv yeej hais li no na. Nej puas paub tias nej ua li ko ces nej tham lais peb Hmoob sawv daws lawm na. Ua ntej nej yuav los muaj hnub no, ua ntej nej yuav los loj luaj li ko yuav tsum yog muaj peb Hmoob nej thiaj los muaj zoo li ko na. Nej ua txhaum loj heev lawm na. Peb tsoom phooj ywg sawv daws, txawm nej yuav ntseeg hauj sam, nej yuav ntseeg Yexus, nej yuav ntseeg dab dab tsi los xij, txhua txhua yam kev cai hauv ntiaj teb no kuv hais rau nej tias zoo tag nrho tsis muaj yam dab tsi phem li na. Yog hais tias nej yog ib tug neeg zoo lawm, ces yam nej ntseeg ntawd ces nws yeej zoo rau nej na. Yog hais tias nej yog ib tug neeg phem, nej txawm yuav mus ntseeg dab tsi los yeej tsis muaj dab tsi zoo rau nej na. Cov neeg ntseeg Yexus es los cem cem dab, cov neeg ntawd yeej yog neeg phem, lawv tsis yog neeg zoo na, kuv hais no rau nej. Lawv tsis nkag siab hais tias kev ntseeg Yexus no yog ntseeg dab tsi. Kev ntseeg Yexus, ntseeg dab, ntseeg hauj sam, lawv txoj kev ntseeg ntawd lawv los ua rau yus kom yus ntseeg, kom yus muaj kev kaj siab, yus muaj kev cia siab, kom yus kaj siab mus ua noj ua haus. Thaum yus kaj siab, thaum ntawd ces yog yus tsis muaj mob muaj nkeeg, thaum ntawd yus muaj lub dag lub zog mus ua noj ua haus. Peb Hmoob los ib yam, tej nruas neeb yus mus hu neeb tuaj kho yus, thaum lawv tuaj kho yus tag lawm, thaum ntawd yus txoj kev xav, yus xav yus kaj siab zog tuaj ces thaum ntawd yus tus mob zoo lawm. Peb ua neeg nyob yog yus kaj siab lawm yus tsis muaj mob, yog yus nyuaj siab ces yus muaj mob, kuv hais li no rau nej na. Txhua txhua yam kev cai los yog tias tsis hais hauj sam, Yexus, dab, txhua txhua yam los yeej hais txog tias kom yus ua neeg zoo, txhob ua haus dej haus cawv, txhob haus luam yeeb, txhob mus ua neeg phem ua neeg zoo. Tsis hais yam dab tsi los lawv yeej hais, lawv yeej qhuab qhia li no tag nrho. Tsis muaj ib yam kev cai uas lawv hais tias kom koj ntseeg lawm ces koj mus ua neeg phem, mus sib ntaus, haus dej haus cawv. Tsis muaj ib yam hais li no li. Nej cov ntseeg Yexus los ib yam. Nyob rau nej tej phau Vaj Lug Kub lawv yeej tsis hais tias ok, ua nej ntseeg Yexus lawm mas nej mus ntseeg dab mas niam phem li no, dab hauj sam phem li no, dab Ntxwg Nyoog mas phem li no, nws tsis yog li ntawd. Tej ntawd tsuas yog tib neeg hais xwb. Kuv nrog nrog Amelikas lawm, kuv nug Amelikas hais tias Lawv ntseeg dab tsi no los tias lawv tsis ntseeg dab tsi. Lawv ntseeg lawv tus kheej xwb, vim tias yog tias koj tus kheej ces yeej zoo ib yam li Yexus los yog tias Ntxwg Nyoog los yog tias yeej yog dab hauj sa lawm. Yog tias koj yog neeg zoo ces koj tus dab yeej zoo lawm, lawv hais li ntawd xwb, lawv ntseeg lawv tus kheej xwb, lawv tsis muaj xas xab nas lawm na. Thiab lawv twb yog tus caub khoom los yog tias lawv twb yog tus tswv ntawm xas xab nas Yexus, tab sis lawv tuaj ua si peb teb chaws no lawv tseem mus pe neeb los lawv tseem mus pe neeb, mus ntaus nruas lawv tseem ntaus nruas, lawv tseem mus noj nqaij mus noj ub noj no na. Es vim li cas peb cov Hmoob es, kuv hais rau nej tias yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv lawm ces twb mus pab tsis tau peb cov Hmoob lawm na. Tsis hais ntaus nruas los yog mus pe neeb twb pe tsis tau lawm na los. Kuv xav tias nej muab ntseeg dhau lawm na. Kuv muaj ib tug phooj ywg, kuv hais rau nej tias kuv muaj ib tug phooj ywg na, nws niam mob mob na, es nws ntseeg Vajtswv tab sis nws niam tsis ntseeg na. Ces phu dis nws tu tau ib co npua, ces hais tias kom nws mus muab nws ib tug npua coj los kho nws niam, nws twb tsis kam na. Nws hais tias yog tias muab li ntawd ces txhaum Vajtswv lawm, es yog tias nws mam muab nyiaj rau lawv coj mus yuav ib tug npua tim tab laj los kho nws niam mas thiaj tsis txhaum Vajtswv no na. Nws ntseeg tham qhab no. Kuv hais rau peb cov Hmoob hais tias nej ua dab tsi los nej yuav tsum nkag siab thiab nej yuav tsum xwm xam thiab. Tej neeg kev cai no nws tsuas kev cai tas vis tus los yog lawv tias nws yog lwm haiv neeg, tej niag kab li kev cai los yog tias lawv tej dab qhuas xwb. Lawv txhob txwm ua tuaj kom muab yus tej hlwb no lem mus lem los los yog tias kom yus txhob nco qab yus tus kheej lawm xwb. Nyob rau peb teb chaws Nplog no ces lawv tias xoom kham xas xab nas los yog lawv tias tsov rog kev ntseeg no na. Yog hais tias thaum twg yus cov neeg no ntseeg zoo ib yam txawv teb chaws lawm ces txawv teb chaws lawv tsis tham ua xoom kham los yog lawv tsis tham tua rog li, lawv cia li tuaj uas muab yus teb chaws yav yooj yooj yim xwb. Txawm yog li ntawd peb cov teb chaws koos mus li no lawv thiaj li tsis pom zoo rau tib neeg ntseeg tej kab li kev cai no. Thiab vim tias peb cov neeg Axias no lawv tsis muaj xab tib los yog lawv tias lawv tsis muaj kev ntseeg ntawm lawv tus kheej zoo, ces yog tias lawv ua dab tsi los lawv pheej hnov hnov qab zoo li no. Ces thaum kawg no kuv hais rau ib tsoom Hmoob los yog tias kuv tseem ceeb kuv hais rau cov Hmoob Amelikas kom lawv saib xyuas tej teeb meem zoo li no kom txhob muaj li no ib zaug ntxiv lawm. Ces ua tsaug ntau.